Элбэг-Доржын эжытэй хөөрэлдэхэмнай, Наталья Владимировна Дашиева. Наталья Владимировна, иигээд мүнөө энэ бэлдэлгэ боложо байна гээшэ, «Мүнгэн хонхонууд» тусхай тоглолтодо, «Гэгээн Алсай одод» гэһэн урилдаанда. Тиигээд таанад энэ бүхы бэлдэлгын репетици юумэндэ ходо дахажа ябадаг гүт? Ябадаг. Ходо абаад лэ энэмнай 6-тай, өөрөө ерэжэ шадахагүй болоно, тиигээд лэ ходо сугтаа хоюулан лэ ерэдэгбди. Өөрөө лэ ходо дуулажа ябадаг байгаа. Зааханһаань бүри жэл хагатайгаа манда ороо. Тиигээ хойшо лэ манай машина соомнай ходо буряад дуу дуулажа ябадаг. Тиигээд тэрэнээ дахаад лэ ходо дуулажал, дуулажал ябадаг байгаа. Тиигээд гэртээ ерээд машина соогоо дуулаһан юумээ гэртээ ороод лэ наадажа, дуулажа ябадаг байгаа. Тиихэдэнь «Мүнгэн хонхонууд» студидэ үгэе даа гэжэ нүхэртэйнь хөөрэлдөөд, прослушивание гараад, Сарантуяа багшада 18 оной февральда ерээбди студидэ. Хоёрдохи жэлээ ябажа байнабди. Хоёрдохи жэлээ ябажа байнабди. Тиигээд энэ студидэ ябажа эхилһэн сагһаа Элбэг-Доржодо хубилалтанууд байгаа гээшэ гү, нүлөөлөө гээшэ гү, алибаа энэ илангаяа ажабайдалдатнай гэхэ юм гү, һуралсалдань гэхэ юм гү? Ерэхэдээ ород хэлэтэй ерээбди гэхэ юм гү, мүнөө болоходо энэ буряад дуугаа дуулаһаар тэрэ үгэнүүдынь дуун сооһоо абаад, гэртээ уже хэлэхэ, яаха, ну, буряад хэлэеэ ехэ мэдэхэ, зугаалха гэжэ оролдодог болонхой. А урид гэртээ, Ородоо, ну, буряадаар зугаалдаг байгаа, но тиигээд садик гээшэмнай садик лэ даа, тиигээд лэ хуу ород болонхой байгаа, тиигээд мүнөө энэ «Мүнгэн хонхонуудай» үхибүүд өөрсөөгөө зугаалдахадаа тэрэ буряадаар зугаалдаха гэжэ оролдодог. Тиихэдээ манайхин яаха гээд лэ, ходо хоёнтохо гээд лэ, буряадаар лэ зугаалха гээд лэ оролдодог. Түрэлхи хэлэеэ мэдэжэ эхилээ. Харилсажа эхилээ буряад хэлээрээ, буряадаараа. Зай, тиигээд дискэдэ ороо гээшэ гү? Ороо. Орообди, энэ гурбадахи дискэдэ бидэ орообди. Гурбан дуу записьта орообди. Ну, энэ дискэдэ гурбан дуумнай оронхой. Элбэг-Доржын дуулаһан. Клиптэ сниматься болообди һая энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ. Ну, вот энэ жэл хагата ябажа байнабди, уже дүрбэ-табан дуу записьта оронхой. Элбэг-Доржо. Дуратайгаар ябана. Дуратай ябадаг. Репетицидэ ошоё гэхэдээ лэ өөрөө суглараад, гараад хүлеэгээд байдаг ябаха гэжэ. Тиигээд һургуулида баһа дууладаг гээшэ гү? Бидэ сэсэрлигтэ ябажа, сэсэрлигтэ ябана. 6-тай, 7 хүрөөд. Үгы, мүнөө сентябрьта һургуули ошохобди, но сэсэрлигтэ «Дангина Гэсэртэ» участвовалаад, первыйхи һуури садик соогоо эзэлээ, нэгэдэхи һуури эзэлээ. Ну, тиигээд Сагаалганай үедэ ехэ олон конкурснуудта багшаниинь абаад ябаа сэсэрлигынгээ. Энэмнай «Мүнгэн хонхонууд» нүлөөлөө гэхэдэ болохо гү? Тиихэ, тиимэ. Хүгжэнэ. Саашадаа энэ «Мүнгэн хонхонуудтаал» ябажал байха. Ябажал байха һанаатайбди. Саашадаа дуушан болохо хүсэлтэй гүш? Мэдэнэгүй, өөрөө харгыгаа олоо һаань лэ, ямар харгы абанаб, тиигээд лэ. Но дуун гээшэмнай ходол досоогоо дуулажал ябаа һаань һайн лэ даа. Һайн даа, баярые хүргэнэбди, Элбэг-Доржо, дуугаа дуулажал ябаг лэ даа. Наталья Владимировна эжынь дэмжэжэл, дүмэжэл. Альган дээрэ бү бэлэн. Аша зайгаа үргэлсөөд, эльгэн дээрэ энхэрээд, эды томо болголсоод, хүгшэн эжы, хүгшэн аба, нагаса. Мүнөө бидэ «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн үхибүүдэй студиин гэшүүнэй эжы гэхэдэ болохо, Хэшэгтын эжы Сэсэгма Балдановнатай хөөрэлдөөн эмхидхэхэмнай. Сайн байна, Сэсэгма Балдановна. Мэндэ, сайн байна. Энэ Хэшэгтынгээ энэ дуунда хэдэгтэйнь яагаад ойлгоо һэмта? Сэсэрлигтэ ябахаяа эхилээд дуу юумэ һургадаг байгааб, буряад дуу һургадаг байгааб. Тиигээд дуулаха өөрөө дуратай. Тиигээд элдэб тоглолто, дуунай тоглолто юумээр дахуулаад жаахан ябадаг байгааб. Тиигээд хэдытэйһээнь, бүри сэсэрлигтэ? Бүри жаахан, хоёртой, гурбатайһаань. Тиигээд ябадаг байгаад, но, ехэ һайхашаажа харадаг, яадаг байһан, дуунда өөрөө дуратай. Тиигээд өөрөө яажа байжа, иигээд хаажа байжа, шүлэг юумэ хэлүүлхэш, дуулуулхаш, тиигээд, но, ехэ дуратай яадаг байгаа. Сэсэрлиг юумэдэшье дуу дуулахадаа, ходо нэгэ, яаха, ну, мэдэхэ дууниинь байгаа һаань даа, эсээжэ байжа дуулаха, бариха дахуулаад, тиимэ юутэй байгаа. Тиигээд һүүлдэнь энэ «Мүнгэн хонхонуудай» манай хүршэ Анжелика Владимировна манда нэгэ диск үгэһэн байгаа. «Мүнгэн хонхонуудай» тэрэ диск дуу юумэтэйнь. Тиигээд тэрэнээ бүхы зонооро һуугаад лэ, өөрөө табяад лэ, шагнаад лэ, бүхы дуунуудынь хуу сээжэлдэһэн. Тиигээд өөрөө хуу дуунуудынь мэдэхэ байгаад, бүхы дуунуудынь үгөөд, би нэгэшье би шагнажа үгэдэгшье байгааб, ходо сүлөөгөө, тиигээд өөрөө шагна шагнаһаар, тиигээд тэрэнээ бузар дуратай, өөрөө шагнаад лэ, һуугаад лэ, дуулажал байха, тиигээд хуу сээжэ мэдэхэ болошоһон байгаа. Ямар дискэнь, хоёрдохи дискэнь гү, али нэгэдэхи гү, һананагүйб, тиигээд хоёрдохи «Аша зээнэрэй дуун» гэжэ дискэнь. Тиигээд һүүлдэнь «Эхэ хэлэндэ» ошодог байгаабди, ходо тэрэ юунһээ, һургуулиингаа бүлгэм соо ошодог, Зандан Жуу бүлгэм соо ошодогбди. Тиигээд «Эхэ хэлэндэ» ошоод лэ дуу дуулахамни гээд, тэндэ тэрэ нэгэ забһаралтын болоходо, дуу дуулагты, шүлэг хэлэгты гээд гаргадаг байгаа. Тиигээд би хэлэнэб, хүнэй хашартай болотор дуу дуулажа байгаарай, зэ гэһэн байгааб. Тиигээд зэ гээд хоёр-гурбан дуу дуулаһан байгаал даа. Тиигээд тэрэниинь манда тиигээд дуудаһан байгаа, юунэй, Чимитовна хараад, манда ябыт гэжэ харахада, хамаг дуу юумэ хуу мэдэхэ, ямар байхадань, тиигээд тиимэ байгаа юм шэл даа. Тиигээд ябажа эхилээд. Тиигээд ябажа эхилээд, но, мүнөө гурбадахи жэлээ ябанабди, ехэ дуратай ябадагбди, шэнэ мүнөө юундэ ороһондоо баһа, шэнэ дискэдэ оролсообди, дуун соо, хэдэн дуун соо, клип юумэн соо орообди, ха. Нэгэдэхи диск, «Мүнгэн хонхонуудай» сээжээр мэдэхэ, хоёрдохи дискэдэнь өөрөө оролсоо. Хоёрдохинь, яаха, но, нэгэдэхи, хоёрдохи хоёрынь хуу сээжээр хуу мэдэхэ, ха, тиигээд мүнөө гурбадахи дискэдэнь ородобди, ха. Но, 2 жэл соо ябанал даа. 2 жэл соо ябана гээшэбди даа. Бүхы дууе хуу, шэнэ дуун, олон дуу мэдэхэ болообди, дуратай ябанал даа. Дуратайгаар ябана. Ябахагүйб гэжэ оройдоо хэлэдэг. Үгы, үгы, өөрөө дуратай даа. Удаан юунэйнгээ болоогүй байгаа һаань, ямар удаан болоногүй гээшэб гэжэ һанаагаа зободог. Тиигээд репетицидэ дуудахадань, оо, баярлажа ошодог. Но. Элдэб һургуулида, элдэб бүрисөөн юумэнэй болоходо, тиигээд олон дуу мэдэхэ болоходо амар тэрэнээ дуулаха, хүбүүн буряад хэлээрээ дуу дуулажа байхада һайн юм ааб даа. Тиигээд саашадаа дуушан болохо хүсэлтэй гээшэ гү? Энээн тухай бододог гү? Үгы, мэдэнэгүйл даа, яадаг байгаа юм даа. Би тиижэ яадаггүйл даа ехээр. Бододоггүй. Үгы. Намайе һайнаар үзыш даа гэдэгэл даа, тиигээд саашаа балай тиимэ ехэ түсэб табидаггүйб даа. Мүнөө дээрээ ябажа байгаа хадаал ябадаг лэ даа. «Мүнгэн хонхонуудта» ябажа эхилһээр, хубилалтанууд байгаа гү? Тии, ябаа, юундэ, элдэб мүрысөөндэ ошообди, юундэ, нёдон дээр жэл «Гэгээн аласай ододто» Монгол ошоо, өөрөө ябаад ерээ үхибүүдээрээ. Тэрэ хүтэлбэрилэгшэд, тии, өөһэдөө ябаад ерээ, тиигээд һүүлдэнь Эрхүү гараабди, Алтарганада. Элдэб тээшээ ябажа байхада, һайн юм ааб даа. Яагаашье үхибүүн хүгжэнэ, олон юумэ мэдэхэ болоно, бэеэ абаад ябажа һурана. Саашань энэ Хэшэгтын зохёохы замда гэхэ юм гү, амжалта хүсэе. Таниие баһа иигэжэ дэмжэжэ ходо ябахадатнай, үхибүүнтнай заатагүй хүгжэнэ гээшэ ааб даа. Тии, баярлаа. Алдар манай гэрэй аюул тодхор сараа. Ами олоной абараа, амиды бодисада мэтэ. Түрэһэн онгосо дээрэ түймэр гэнтэ сорьёолоо уһан. Сэрэгшэд булта усада орохо байгаа. Харин ши түб харяагүйш, халуун үрмэ руу гэшхэжэ, зулан мэтээр хэлэн бадарааш. Залуухан бэеэ, ами наһаяа зоной түлөө үгөөш. Залуухан бэеэ. Багаһаа алдар бата найдамтай һэмнай. Эжы абын бултанай этигэл найдал бэлэйш. Түрэһэн онгосо дээрэ түймэр гэнтэ сорьёолоо уһан. Сэрэгшэд булта усада орохо байгаа. Харин ши түб харяагүйш, халуун үрмэ руу гэшхэжэ, зулан мэтээр хэлэн бадарааш. Залуухан бэеэ, ами наһаяа зоной түлөө үгөөш. Залуухан бэеэ. Зоной түлөө үгөөш. Доргошо гал зүүн үбэй дээдын заяата баатар. Буряад хүбүүдэй нэрэ Бүмбэрсэг дээрэ үргөө. Түрэһэн онгосо дээрэ түймэр гэнтэ сорьёолоо уһан. Сэрэгшэд булта усада орохо байгаа. Харин ши түб харяагүйш, халуун үрмэ руу гэшхэжэ, зулан мэтээр хэлэн бадарааш. Залуухан бэеэ, ами наһаяа зоной түлөө үгөөш. Залуухан бэеэ. Зоной түлөө үгөөш. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө Баяртын эжы Оксана Батоевна Бухаеватай хөөрэлдэхэмнай. Оксана Батоевна, сайн байна. Сайн байна. Энэ Баяртамнай «Мүнгэн хонхонуудта» ябажа эхилһээр хэды жэл болобо гээшэб? Баяртамнай 2017 онһоо октябрь һарада ябажа эхилээ «Мүнгэн хонхонуудта». Бидэ жааһаа, сэсэрлигһээ хойшо дуунда дуратай хүбүүн, дуу дуулаха дуратай, элдэб мүрысөөнүүдтэ хабаадалсаха. Тиигээд «Мүнгэн хонхонуудта» ябахабди гэжэ бидэ болой зорилго болой табяагүйбди, сэхынь хэлэбэл, мэдэхэшьегүй байгаабди энэ студи тухай. Тиигээд нэгэ һургуулиһаараа тэрэ «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэжэ Ивалгын дасанда мүрысөөн болодог. Ходо нэгэл дахин Баярта ошожо хабаадалсаа. Тиихэдэнь тэрэ жюринүүдэй дүнгүүдээ гаргалсаан үедэ тэрэ нэгэ забһар болоходонь Хамба лама хэлэһэн байгаа хүүгэдтэ: хэн дуратай хүүгэд шүлэгөө, дуугаа дуулаха, хэн бии гү гэхэдэнь, манай хүбүүн өөрөө бэрхээрээ гараад лэ мэдэхэ дуугаа дуулаа. Тэндэ манай «Мүнгэн хонхонуудай» администратор Аюна Чимитовна байгаад, Баяртые, ну, Баяртые хараад, тиигээд һүүлдэнь «Мүнгэн хонхонуудай» гэшүүн болохыень манда уряал даа. Тиигээд бидэтнай октябрь һарһаа ябажа эхилээбди. Бидэ гурбадахи диск бэлдэгдэжэ байгаа. Тэрэ үедэ олон шэнэ дуунуудта оролсообди. Клибүүдтэ, клип үшөө гаргахадань оролсообди. Ехэл ямар үедэ орообди гэжэ һананабди. Зундаа, энэтнай нёдондо жэл зундаа Алтарганада хабаадалсаа, Монгол гэгээн аласай одод гэжэ мүрысөөндэ хабаадалсаа, Шэнэхээн ошоо, Шэнэхээн хүүгэдээр хамта клип гаргаа. Ехэл бидэтнай вообще «Мүнгэн хонхонуудта» ябаһандаа ехэл баяртайбди, ехэ юумэ абанабди. Манай багшанарнуудамнай бэрхэнүүд, шанганууд, олон хүбүүн ябаһандаа ехэл омогорхолтойл даа. Баяртайбди. Ехэл юумэ абанабди. Хүбүүмнай, конечно, олон дуунуудые мэдэхэ болоо, тиимэ, тиимэ. Олон зонтой танилсана, нүхэд хүүгэдтэй, тиимэ, олон нүхэдтэй болоо, тиимэ. Тиигээд саашадаа Баяртамнай дуушан болохо һанадаг гү? Тиигэжэ хэлэдэг гү? Тиижэ болой хөөрэлдэдэггүйбди. Дуушан болохын. Дуушан мүнөө пока бодоногүйбди. Дуушан болохош болош тагта һананагүйб. Но саашань тиихэдэнь энэ дуу дуулаха юуниинь хэрэгтэй болохо, өөрын харгыдань хэрэгтэй болохо. Мэдэнэгүй гү, баһал хайшаа ямар харгыгаа өөрөө выбирайха болохо юм даа. Ну, тиибэ ябашье, хүгжэлтэдэнь хэрэгтэй. Хэрэгтэй. Зай, баярые хүргэнэбди. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө бидэ Баяртын эжы Оксана Батоевна Бухаеватай хөөрэлдэбди. Һайн даа. Нарата түби дэлхэй дээрэ нүхэдгүй яажа байлтай. Сэнгүүхэн ходо байдаггүй, сэрүүхэн ольбон бүдэг лэ. Нүхэрни гарахаар байнаш, найдамтай хэзээш дэмжэнэш. Бү уйдыш даа, би шамтайб гэн баталан дабтан хэлэнэш. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии нүхэр. Эдирхэн бага наһанһаа эжэлшэн наадан тэнжээбди. Найрамдал байгаамнайжа нангинхан сахиёо наһандаа. Нүхэрни гарахаар байнаш, найдамтай хэзээш дэмжэнэш. Бү уйдыш даа, би шамтайб гэн баталан дабтан хэлэнэш. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии нүхэр. гүшүүн, Долсоной эжы Дарима Зориктуевна Гомбоеватай хөөрэлдэхэмнай. Сайн байна, Дарима Зориктуевна. Дарима Зориктуевна, Долсоной дуулаха хэдэбтэйень яагаад элирүүлээ һэмта? Яагаад энэ «Мүнгэн хонхонуудта» ябажа эхилээ һэмта? Сэхынь хэлэхэдэ, минии, ну, то есть манай багша, Сарантуяа багшамнай минии нүхэрни болоно. Тиигээд энэ «Мүнгэн хонхонуудай» бии болоходо би мэдээ һэм би. Намда Сарантуяа ходо хөөрэдэг байгаа. Жаахан хүүгэдүүд ябадаг, буряад дуунуудые дууладаг гэжэ. Тиигээд тэрэ жэл ерэхэдээ Сарантуяа ерээд өөрөө намайе һураа: «Ши эндэ Долсоноо асарна гүбши намда?» Би юундэб даа, тиимэ юумэ тархидам ороогүй. Тиигээд хэлэхэдэнь, нээрээшье юундэ ябахагүй юм бибди гэжэ һанаад, тиигээд асараабди басагаяа. Долсон дууладаг байгаа гү? Минии аба эжы театрай артистнар, тиимэһээ шуһан соом байна, тиимэ юумэн хатарха дуратай, дуулаха дуратай. Тиигээд ябаха гэжэ хэлэхэдэмни, ябахаб гэжэ хэлээ. Үшөө тэндэ Адиса ябадаг, манай баһа түрэлэй басаган. Тиигээд Адисатай ябахаб гээд, ехэ баяртайгаар ябажа эхилээ тиишээ. Хэды жэл болооб ябажа эхилээд? Жэл. Жэл тухай. Шанална гү? Үгы, бидэ эгээл жаахан группа, манай группа, 6-тай, 7-той хүүгэдүүд. Тиигээд ехэ дуратай. Эндэ бүхэндэ тэндэ олон хүүгэдүүд, олон эгэшэ аха хүүгэдүүдтэй гээд наадахада сугтаа жааханууд бүри гоё байдаг. Намайе тоодог, намтай наададаг, энэ минии нүхэр, энэ минии подружка гэжэ тиигээд ябадаг тиишээ. Ехэл дуратайгаар. Үшөө гэхэдэ, «Мүнгэн хонхонуудта» ябахадаа, бидэ хүүгэдүүдтээ гэртээ буряадаар хөөрэлдэдэгбди. Харин энэ сэсэрлиг юумэн ябахадаа, иишэ тиишээ ябахадаа ганса ород хэлэн болошоно. Буряад хэлээ ойлгодог, харин хөөрэлдэхэдөө хөөрэлдэдэггүй. Тиигээд наашаа ябажа эхилхэдээ, буряад хэлэмнай баһа дээрэ болоо. Зарим юумэнүүдые өөрөө хэлэдэг, дуунуудые мэдэдэг болоо, олон дуунуудые мэдэдэг болоо. Тиигээд үшөө жаахан хүбүүтэйбди гэртээ. Дүү хүбүүниинь баһа дахаад лэ абгайгаа баһа дуу дууладаг, баһа хатарха юумэниинь баһа, яагаад хэлэхэб даа? Хажаадаг. Хажаадаг, аха. Тиигээд энэ саашадаа ямар түсэбүүдые хараална гээшэбта? Долсомнай һургуулида ябаха, тиигээд лэ «Мүнгэн хонхонуудтаяа» холбоогоо таһалангүй байха. Аха, саашадаа ябахабди «Мүнгэн хонхонуудта». Юундэб гэхэдэ, минии һанахада, энэ бүхы наһандань хэрэгтэй юумэн болохо. Хари гүрэн ошоош һаа, өөрынгөө буряад сэдьхэлээ харуулжа, өөрынгөө буряад, буряадаараа дуугаа, буряадаараа дуугаа дуулажа, бүхы буряадайнгаа соёл гаргажа, иигээд бүхы хүндэ буряадаа түлөөлжэ ябаха. Түлөөлжэ ябаха. Аргатай болохо. Һайн даа, Дарима Зориктуевна. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө бидэ Долсоной эжы Дарима Зориктуевна Гомбоеватай хөөрэлдэбди. Баяраа хүргэнэбди. Һайн даа, баяртай. Нангин элшээр газар жэгнэ, наран дэгжээ Саян дээрэ. Домог тушаар, хатар дуугаар, омог баянш буряад орон. Аляа һэбшээ наадан жэгээ, ажал намдуу Байгал дээрэ. Заяа Буряад орон.